ҫутӑри. Вӑл тата хӑҫан ҫапла ҫӑвать? Пирӗн чӗресене тасатать. Ак кӗҫех ҫитӗҫ ҫурхи кунсем. Кайӗҫ ирӗлсе лапка юрсем. Шӑппӑн кӑна шӑппӑн ларар-и. Лапка юрӗ лӑпкӑн ҫутӑри. Шӑппӑн кӑна шӑппӑн ларар-и. Шурӑ ҫӗмӗрт ҫеҫке ҫуртӑри. Вӑл тата хӑҫан ҫеҫке ҫурать? Пирӗн чунсене асам парать. Ах, кӗҫех ҫитес кӗрхи кунсем, Ҫӗмӗр тӑкӗ хӑйӗн ҫулҫине. Шӑппӑн кӑна шӑппӑн ларар-и. Шурӑ ҫӗмӗрт ҫеҫке ҫуртӑр-и. Шӑппӑн кӑна шӑппӑн ларар-и. Шӑпчӑк юррине юрлатӑр-и. Вӑл тата хӑҫан ҫапла юрлать? Чӗрере юрату ҫуратать. Ак кӗҫех ҫитес кӗрхи кунсем. Инҫене ӑсанӗҫ шӑпчӑксем. Шӑппӑн кӑна шӑппӑн ларар-и. Шӑпчӑк юррине юрлатӑр-и. Шӑппӑн кӑна шӑппӑн ларар-и. Пӗрне-пӗри куҫран пӑхар-и. Ку самант вӑл тӑтӑшах пулмасть. Шӑпа пӳрни уйрӑм пурӑнма. Кӗҫех килет кунлашма. Анне киле юлӗ пушанса. Шӑппӑн кӑна шӑппӑн ларар-и. Пӗрне-пӗри ырӑ сунар-и. Шӑппӑн кӑна шӑппӑн ларар-и. Пӗрне-пӗри ырӑ сунар-и. Каҫ пурне те. Иван Иванович. Иван Иванович, Иван Пике, яланах хавас сана курма. Курма анчах мар, манӑн паянхи кун та мастерскойне пырса кӗрсен санӑн юрру, санӑн сассу янраса тӑрать. Нумай пулмасть эпир Иван Ивановичпа пӑртак ӗҫлерӗмӗр. Виҫҫӗ кӑна мар, тӑватта та ҫитрӗ пуль, пиллӗк-и. Ну, ӑна эпӗ сисместӗп, туймастӑп. Мӗншӗн, мӗншӗн тесессӗн... Пупин, скульптор! Ну, Пупин. Мӗншӗн тесессӗн... Путин, Пупин. Путин мар, Путин вӑл, мӗнле калас... Чуть-чуть, не чуть-чуть, Путин. Ман пӗр юлташ ҫамӗт-ка, вӑл Путин тет в пути, вӑл яланах вӑл ӗҫлет, яланах ҫӳрет. А Пупин тет, вӑл яланах пӗр вырӑнта, кӑвапа тет, яланах вӑл пӗр вырӑнта пулмалла. Иван тете чун-чӗререн саламлатӑп. Хам ятпа анчах мар, Шупашкарти ентешлӗх ячӗпе те Халь ҫак холра тӑрать 15 ҫул каялла ӑсталанӑ бюст. Асӑрхаман пуль? Асӑрхаман. Ну, вот. Халь эпӗ ҫулсем иртнӗҫемӗн эп шутлатӑп, вӑл ман тивӗҫ, ман тӗллев. Ҫакӑн пек пултаруллӑ чӑваш маттур каччисене пирӗн ӗмӗрлӗхех бронзӑран, чулран сӑнарласа хӑвармалла. Ҫавӑнпа та эпӗ питӗ тӑрӑшатӑп. Иван тете, ман та сан пекех пулас килет, сан пекех пултаруллӑ пулас килет хамӑн ӗҫре. Эпӗ яланах санран тӗслӗх илсе пурӑнатӑп, санпа савӑнса, хавхаланса пурӑнатӑп. Тав сана, ҫирӗп сывлӑх! Я долго не буду, слишком время отнимем у вас. И зрители, Ваш, ваши, ваши песни, Иван Иванович, не только чуваши, не только русские, но и татары любят. Вот. Мы, я лично от всех татар планеты, мы Вот. Это, ага. Жить вам долго, творческий путь, чтобы у вас продолжался. Вот. Желаем, чтобы 90-летие было, 100-летие было, 110-летие, 120-летие. Сейчас, говорят, люди должны жить 150 лет. Желаю Зур рәхмәт! Иван Иванович юррисене мӗн ачаран радиопа итлесе киленнӗ. Ӑҫта кӑна ӗҫлемен ӗнтӗ Иван Иванович. Чӑваш ташӑпа юрпа ташӑ ансамблӗнче те, Чӑваш филармонийӗнче те, Чӑваш радиоӗнчех унӑн ултҫӗр ытла юрри архивра упранать. Иван Иванович. Ултҫӗр, перебиваю, ултҫӗр юрӑран Кобзон калашле, Кобзонсемпе каланчи, вӑл унӑн тоже ултҫӗр яхӑн каларӗ вӑл. Улттӑшӗ ӗмӗрлӗхех юлтассӑн, эп хама хам ҫав тери телейлӗ тесе шутлатӑп тет. Тенӗччӗ вӑл Кобзон. Вот эп те ҫав сӑмаха каласшӑн. Ултҫӗр юрӑран улттӑшӗ халӑхра нумай вӑхӑт хушши упранса юлсассӑн эп хама хам ҫав тери телейлӗ тесе шутлатӑп. Мӗн аслӑ ӑрусен аслӑ ӑру ҫынсенчен пуҫласа мӗн пӗчӗккиччен пурте сире паянхи уявпа саламлаҫҫӗ, пурте ҫакӑнта пуҫтарӑннӑ. Халь ӗнтӗ парнелӗр хӑвӑр юлташсене тепӗр юрра. Тавтапуҫ. наполняется, как заря. Посидим по-хорошему, пусть виски запорошены, на земле жили, прожили, мы не зря. Посидим по-хорошему, пусть виски запорошены, на земле жили, прожили, мы не зря. Над рекой вспыхнет зорюшка, высоко встанет солнышко, упадет в землю зернышко, нужный срок. Только бы в поле, в поле дождичек сыпал вовремя, а потом, чтобы вовремя лег снежок. Только бы в поле, в поле дождичек сыпал вовремя, а потом, чтобы вовремя лег снежок. Спелый хлеб закачается, жизнь она не кончается, жизнь она продолжается каждый раз. Будут плыть в небе радуги, будет мир, будут праздники, и шагнут внуки, правнуки дальше нас. Будут плыть в небе радуги, будет мир, будут праздники, и шагнут внуки, правнуки дальше нас. Песня пусть начинается, до небес поднимается, светом пусть наполняется, как заря. Посидим по-хорошему, пусть виски запорошены, на земле жили, прожили, мы не зря. Посидим по-хорошему, пусть виски запорошены, на земле жили, прожили, мы не зря. Сцена ҫинче Нарспи ансамбль. Ертӳҫи, ертӳҫи Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Иосиф Александров. Хисеплӗ Иван Иванович, тусӑм, юлташӑм, пичче тесессӗн те йӑнӑш мар. Мӗншӗн тесен эпир Иван Ивановичпала 30 ҫул хушши пӗрле ӗҫленӗ. 30 ҫул хушшинче кулянмалли та пулнӑ пуль, савӑнмалли та пулнӑ. Ну, эпир пӗр-пӗрне яланах пулӑшса пынӑ, пӗр-пӗрне кӳрентермен, пӗр-пӗрне сутман, ӑнланса пурӑннӑ. Халӗ те ҫав туслӑх пирӗн питӗ тачӑ ҫырса тачӑ пырать, ҫирӗпленсе пырать. Вӑл хӑйӗн пултарулӑхӗпе ҫак пирӗн Нарспи ансамбльне пулӑшса пырать хӑйӗн юррисемпеле, хӑйӗн пултарулӑхӗпеле пулӑшса пырать. Ӑна ҫав уншӑн тав сӑмахӗ калас килет. И ансамбль ячӗпеле хам ятран ӑна ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм-вӑрӑм кун-ҫул сунас килет. Тархасшӑн пирӗн ансамбльтен чечек пуххи тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Хисеплӗрен те хисеплӗ Иван Иванович, сывлӑхне ӗнтӗ сунчӗ Иосиф Александров. Сирӗн ҫинчен ҫырнӑ пек туйӑнать чӑваш халӑх поэчӗ Валентин Урташ. Ун ҫав пек йӗркесем пур. Юрӑпа йӗрес ҫӗртен эп култӑм. Юрӑпа ҫуралтӑм ҫӗнӗрен. Юрӑпа телейӗме эп тупрӑм. Юрӑпах ирттерӗп ӗмӗре. Сире те тивӗҫлӗ ҫак сӑмахсем. Тата Николай Карлин паллӑ поэт, композиторӑн ҫам пек йӗркесем пур. Манӑн пуянлӑх Турӑ панӑ сывлӑх. Ман пуянлӑх сӑввӑм юррӑмсем. Ман юратнӑ ӗҫӗм хӑй пуянлӑх. Ман пуянлӑх ҫывӑх ҫыннӑмсем. Мӗн тари сирӗн ҫывӑх ҫынсем зал тулли, сцена тулли. Эпир сирӗнпе мухтанатпӑр. Тавах сире, эсир пурришӗн, тавах аҫупа аннӳне ҫакӑн пек маттур та пултаруллӑ ывӑл ҫуратса ҫитӗнтернишӗн. Тавах! Сана тепӗр пуҫтарасшӑн. Иван Ивановича пирӗн ҫак коллектив пӗр пӗчӗк парне парнелет. Парне, парнесем веҫ ҫак конвертне пухӑннӑ вӗсем унта. Пӗр пӗчӗк мӗн пур унта пӳлӗм, ҫав пӳлӗмре пурте пур унта. Йышӑнса илсемӗр. И тата пирӗнтен юрӑ парни тархасшӑн. Маттурсем! Хальхи вӑхӑтра та Иван Иванович тунсӑхласа килте лармасть. Вӑл оптималист ансамбле васкать кашни кунпа пӗрех. Халӗ вара вӗсене кӗтсе илер-ха. Вӗсен хатӗрленӗ юрри «Столица город». Столица город, мой Чебоксары, Побольше лучший из городов. Живет, цветет он и процветает, Гостей встречать всегда готов. Живет, цветет он и процветает, Гостей встречать всегда готов. Ты изменился и стал ты краше, Тебе все едут, к тебе идут. Ты провожаешь и ты встречаешь, Тебя все любят, тебя все ждут. Ты провожаешь и ты встречаешь, Тебя все любят, тебя все ждут. И все народы планеты нашей все знают край мой, где я живу. Прекрасный город, мой Чебоксары, тебя я славлю, тебе пою. Прекрасный город, мой Чебоксары, тебя я славлю, тебе пою. Мӗн тери маттур иккен-ха вӗсем. Халӗ вара тӑвӑллӑн кӑна алӑ ҫупса килет. Кӗтсе илетпӗр Ваня Христофоров. Кашни кун санпа савниҫӗм каҫ пуласса кӗтетпӗр. Аслати пулать е ҫиҫӗм пурпӗр кӗтсе илетпӗр. Алтӑр ҫӑлтӑр тӳпере эсӗ манӑн чӗрере. Автан авӑтма пуҫлать, пирӗн уйрӑлас пулать. Алтӑр ҫӑлтӑр тӳпере эсӗ манӑн чӗрере. Автан авӑтма пуҫлать, пире киле хӑвалать. савниҫӗм, эп ывӑнтӑм пулмалла. Миҫе ҫӑлтӑр, миҫе ҫиҫӗм, хӑҫанччен шутламалла. Алтӑр ҫӑлтӑр тӳпере, эсӗ манӑн чӗрере. Автан авӑтма пуҫлать, пире уйрӑлас пулать. Алтӑр ҫӑлтӑр тӳпере, эсӗ манӑн чӗрере. Автан авӑтма пуҫлать, пире, пире хӑвалать. Алтӑр ҫӑлтӑр тӳпере, эсӗ манӑн чӗрере. Автан авӑтма пуҫлать, пире уйрӑлас пулать. Алтӑр ҫӑлтӑр тӳпере, эсӗ манӑн чӗрере. Автан авӑтма пуҫлать, пире, пире хӑвалать. Алтӑр ҫӑлтӑр тӳпере, эсӗ манӑн чӗрере. Автан авӑтма пуҫлать, пире уйрӑлас пулать. Алтӑр ҫӑлтӑр тӳпере, эсӗ манӑн чӗрере. Автан авӑтма пуҫлать, пире, пире хӑвалать. Хӑҫан пирӗн туй пулать? Ваня Христофоров, халь вара кӗтсе илер Катя Сердюкова, чӑн сӑмахӑн суйи ҫук. Чӑн сӑмах суйи ҫук, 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 суеҫтерсе калас ҫук, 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 ҫук. Ман тытӑм-ши сана, эп сана, унтанпа ман чӗремре эс кӑна. Чӑн сӑмах суйи ҫук, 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 суеҫтерсе калас ҫук, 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 ҫук. Тек кураймӑп-ши сана нихӑҫан, ӗненетӗп эс часах таврӑнан. Юратап, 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 юратап. Эсӗ мана савмасан та, сана савса пурӑнап. Юратап, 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 юратап. Эсӗ мана савмасан та, сана савса пурӑнап. Юратап, юратап, эсӗ мана савмасан та, сана савса пурӑнап. Чӑн сӑмах суйи ҫук, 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 суеҫтерсе калас ҫук, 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 ҫук. Тавтапуҫ, мӗнле хӗрӳ хӗрача пулчӗ ку. Халӗ вара сцена ҫинче Геннадий Семенов тата Нина Иванова хуркайӑксем вӗҫеҫҫӗ кӑнтӑра. юхса. Мӗн чуль куҫҫуль юхтарӗ унта. Ан кай, савни, ан кай, мана эс хӑратса, ан улшӑнтар сан туйӑм кӑмӑлу. Ан кай, савни, ан кай, мана эс хӑратса, ан улшӑнтар сан туйӑм кӑмӑлу. Кайӑксем вӗҫеҫҫӗ кӑнтӑра, Сире туйса кӗрхи кунсем килсе. Асапа пулӗҫ, ир шухӑшсем пуҫра, Пӗр-пӗринчен кайсан те сивӗнсе. Асапа пулӗҫ, ир шухӑшсем пуҫра, Пӗр-пӗринчен кайсан те сивӗнсе. Тавтапуҫ. Тепӗр самантран сцена ҫине тухакан юрӑҫ ӑста нумай пулмасть хӑй те ҫавра юбилей ирттерчӗ. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Валерий Клементьев. Утса, утса урампа епле хитре хӗрелтет, Чӗре ҫумне ытамра тытса тӑма килӗртет. Савни тесе, савни тесе пӗрле утса пырасчӗ, Савни тесе, савни тесе ӑш сӑмахсӑр каласчӗ. Савни тесе, савни тесе пӗрле утса пырасчӗ, Савни тесе, савни тесе ӑш сӑмахсӑр каласчӗ. Ытарайми сар хӗре юратмасӑр итле ҫук. Эй, мӑнтарнӑ кус чӗре, ӑшшыртармӗш пулчӗ ку. Савни тесе, савни тесе пӗрле утса пырасчӗ. Савни тесе, савни тесе ӑш сӑмахсем каласчӗ. Савни тесе, савни тесе пӗрле утса пырасчӗ. Савни тесе, савни тесе ӑш сӑмахсем каласчӗ. Шакӑлтатса савӑнса ман уҫасчӗ ун чунне, Уя хитрен курӑнса кӗвӗлерӗ хӗр ҫулне. Ан ҫул чӗре, ан ҫул чӗре, ӑҫта пулин улшӑн-ха, Пӗлмен-хӗрӗ, пӗлмен-хӗрӗ, епле сӑмах пулшӑн-ха. Ан ҫул чӗре, ан ҫул чӗре, ӑҫта пулин улшӑн-ха, Пӗлмен-хӗрӗ, пӗлмен-хӗрӗ, епле сӑмах пулшӑн-ха, епле сӑмах пулшӑн-ха, епле сӑмах пулшӑн-ха. Эй! Ан ҫул чӗре, ан ҫул чӗре, ӑҫта пулин улшӑн-ха, Пӗлмен-хӗрӗ, пӗлмен-хӗрӗ, епле сӑмах пулшӑн-ха. Туссем, тӑвансем, ентешсем, Иван Ивановичпа ҫавӑн пек пӗрле юрлани пулманччӗ-ха. Эп тӗлӗнсе карӑм, ӑҫтан сас тухать, мӗнле сас тухать тесе хӑратса пӑрахрӑр мана эсир. Пирӗн вӑл чӑнах та чӑваш юрӑҫисен аксакалӗ тесен юрать. Мӗншӗн тесен чӑнах та вӑл ҫитмен вырӑн ҫук ӗнтӗ. Ҫитме пулать тӗрлӗрен. Халӑх патне чӑваш юррине, чӑваш туйӑмне тӗрлӗ енле ҫитерме пулать. Вӑл чӑваш юррине, чӑваш культурине яланах сумлӑн ҫитернӗ, яланах савӑнӑҫпа ҫитернӗ. Ӑҫта пулсан та яланах вӑл чӑваш ятне яман. Эп ӑна пӗчӗкренпе астӑватӑп. Ҫавӑн пек ун чухне ҫулӗсем те япӑх пулнӑ, асфальчӗсем те пулман, тракторсен прицепсем лартаҫҫӗ тенӗ пек ӗнтӗ вӗсем юрлатчӗ ун чухне. Вӑл тахҫанах пулнӑ. Шутлӑр-ха, мӗн чухлӗ ҫул вӑл чӑваш халӑхне савӑнтарать. Алӑ ҫупас ӑна ҫав ятпа чӑнах та. Эпӗ паян ҫак юрра мӗншӗн юрларӑм? Мӗншӗн тесен ҫак юрра яланах Виталий Петров юрлатчӗ. Ҫапла, ҫапла, ҫапла. Вот астӑватӑп, эсир пӗрле нумай ӗҫлесе, пӗрле ҫӳреттӗрччӗ, халӑха савӑнтаратӑрччӗ. Мӗн чухлӗ ҫӗнӗ юрӑсем ҫыраттӑрччӗ ун чухне эсир. Яланах чӗрӗ саспа юрлаттӑрччӗ. Эп ӑна питӗ лайӑх астӑватӑп. Халӗ те ҫавӑн пек чӑнах та чӑваш культурине ҫӳлти шайра тытса пыратӑр. Сире питӗ пысӑк тав. Тата ҫакна каласшӑн эпир. Вӗсем мана кунта ларакансем калама пултараҫҫӗ. Мӗнле-ха эсир хӑвӑн сассӑра упраса хӑварма пултарнӑ? Кунта нимле секрет та ҫук. Ак ҫакна пӑртак ӑна пӗлсе, кампа, хӑҫан, мӗн чухлӗ? Тӗрӗс каларӑм-и? Эпир Иван Ивановичпа юнашар ҫуртра пӗрле пурӑнатпӑр. Чӳречерен пӑхатӑп та, вӑл яланах ҫавӑн пек уҫӑлса ҫӳрет. Да, кампа хӑҫан мӗн чухлӗ? А иккӗмӗшне, Валера, иккӗмӗшне калама ӳкре. Эпӗ нихҫан та табак туртса курман. Чӑтма пултараймастӑп хам табак туртма. А виҫҫӗмӗшне калас-и? О, сразу кулса ячӗҫ. Виҫҫӗмӗшне каламас, кунта ҫамрӑккисем пур. Ӑна та соблюдать тумасассӑн, сан арӑму тухать те тарать. Тавах, тавах пурне те, пурне те ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу, юрату, яланах таса туйӑм пултӑр пирӗн туйӑмра. Тавах сире. Тавтапуҫ. Сцена ҫинче чӑваш халӑх артисчӗ Иван Христофоров тата чӑваш наци культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Борис Ахтимиров. Юхан шыв юхать, вӗрене кашлать, сан ҫинчен савни эпӗ шухӑшлап. Ҫулҫӑ тӑкӑнчӗ, шухӑш татӑлчӗ, юрату таҫта ӳкрӗ савӑнчӗ. Юрату таҫта, юрату таҫта, юрату таҫта ӳкрӗ савӑнчӗ. Кайӑк хур вӗҫет, хӗл пулман ҫӗре. Сан валли текех шырас ҫук чечек, Сан патне сукмак хывас ҫук текех. Юрату хӗмне упраймарӑн эс, Манчӗ халь пире ешӗл вӗрене. Манчӗ халь пире, манчӗ халь пире, манчӗ халь пире ешӗл вӗрене. Иван Христофоров тата Борис Артемиров. Иван Иванович. Тавтапуҫ. Спасибо, тавтапуҫ. Иван Иванович, сире юратса эпӗ хамах стихотворение ҫыртӑм. Юбилей ячӗпе. Сӑввине хытӑ вулама та пулать. Христофорову от поклонницы Нины Николаевны. Как люблю я твои песни, в них поешь ты от души. Я готова слушать вечно голос чистой красоты. Потому что ты легенда, наш чувашский соловей. Ты идешь по жизни гордо, друг надежный и простой. Я горжу и горжусь я нашей дружбой, благодарна я судьбе, что прошла по жизни с песней с молодых до этих лет. С юбилеем поздравляя, я желаю всей душой, чтобы пел ты долго-долго, Христофоров дорогой. И здоровья я желаю, чтоб дожить до 200 лет и, конечно, новых песен, ярких жизненных высот. Спасибо, да. Да, все. От души. Спасибо. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Иван Иванович ан кайӑр тархасшӑн, кунтах юлӑр. Иван Иванович, Раҫҫейре эсир ҫитмен кӗтес ҫук пулӗ ӗнтӗ. Тата эсир пӗлмен чӗлхе пур-ши? Ҫавна пӗлесшӗн. Кунта сцена ҫине тухма васкать Рамиф Вахитов. Вӑл калать, эсир тутар халӑх юррине те юрлама пӗлетӗр тет. Ну, тутар юррисем манӑн пӗр вуникӗ, вунвиҫӗ юрӑ. Тутар юррисем юрлатӑп. Эппин, итлесе пӑхар-ха, тархасшӑн. Тархасшӑн? Иван Иванович. Нет, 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 еще раз. Народный артист Советского Союза, Российской Федерации Иван Иванович Христофоров! Это мне? Спасибо. Иван Иванович. Нет, подождите, Иван Иванович, я хотел поздравить вас. Я хотел поздравить вас. От имени Республики Татарстан и многомиллионной Республики Татарстан вас и лице Ильгама, народного артиста Российской Федерации, и они друзья, Ильхам Шакиров. На днях тоже 80 лет было. И все жители Республики Татарстан поздравляют вас с днем рождения! Желаю вам крепкого здоровья, счастья, всех земных благ! Я думаю, еще до 100 лет вместе будем петь и будем танцевать. Дай Бог вам здоровья! Сына! Зурабе! Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Кун хыҫҫӑн Иван Ивановича ман та мӗн сана яратам темелле кӑна юлать. Ну, халь вара сцена ҫине Людмила Ҫӳткӳл васкать. Чӑваш каччине юррипе. Юратӑм чӑваш ене, саватӑн ҫав урӑххине. Хура ҫӳҫлӗ, яштак ҫӳллӗ, сан пекки ҫуках та пулӗ. Юрататӑп, юрататӑп, ҫак хутчен сана калатӑп, чӑн сахалӑп, пит калӑп, анчах сан нихҫан пулайман. Чӑн сахалӑп, пит калӑп, анчах сан нихҫан пулайман. Юратрӑм чуна парасла, лӑпкатӑр тунсӑх каҫпала. Ҫутӑ ҫӑлтӑр шӑппӑн ӳкрӗ, ҫӳл тӳпере ҫутӑ сӳнчӗ. Юрататӑп, юрататӑп, ҫӗр хутчен сана калатӑп, чӑн сахалӑп, пин хут калӑп, анчах сан нихҫан пулайман. Ҫӗр сахалӑп, пин хут калӑп, анчах сан Тавах, тавах. Сцена ҫине чӑваш халӑх артисткине, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисткине, оперӑпа балет театрӗн солисткине Валентина Смирновӑна чӗнетпӗр. Ҫул хыҫҫӑн ҫул юлташӑм иртӗ, пӗр сисӗнмесӗр санпа чух, санпа ҫеҫ пулап каҫта ирпе те, пӗр сивӗнмесӗр савичун. Санпа ҫеҫ пулап каҫта ирпе те, пӗр сивӗнмесӗр савичун. Инҫе чун сивӗнес пулсассӑн, самантлӑха ансӑртран нихҫан та ан сывланчӗ ассӑн, чӗрӳ те ан шиклентӗр сан. Куҫран пӑхса сӑмах чӗнмесӗр ҫурхи куна ҫеҫ асӑнтар. Каллех чуна вӑратӑн эсӗ, юна та чӗртен шел кавар. Каллех чуна вӑратӑн эсӗ, юна та чӗртен шел кавар. Иван Иван Иванович Христофорова эпӗ вот кулисы хыҫне халь вот сцена ҫинчен килтӗм оперӑпа балет театрӗнчен Нарспи оперӑран. Питӗ такси ҫине хӑвӑрт-хӑвӑрт хыпаланса килтӗм. Иван Иванович вӑл маншӑн сцена лабораторийӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпир унпа Ҫавал ансамбльте 35 ли 33 ҫул где-то вот малтан эпир унпа пӗрле эпир 20-ре, 21-ре сцена ҫине пӗрремӗш утӑмсем тунӑ чухне пире Иван Иванович Христофоров пулӑшнӑ. Кам тен пӗлет те пуль ун чухне Ҫавал ансамбльте Иван Иванович пирӗнпе пӗрле ҫӳретчӗ, ҫамрӑк хӗрсемпе. Ну, ун чухне вӑл хӑй те ҫамрӑкчӗ, питӗ хитреччӗ, халь те ҫамрӑк, конечно. Питӗ туслӑ пурӑннӑ эпир унпа. Ҫак таранччен эпир унпа туслӑ. Ведь-ха ведь артистсем час-час пулать пӗр-пӗринпе туслашсах каймаҫҫӗ. Эпир вара Иван Ивановичпа тӑванлансах кайрӑмӑр. Вара ӗнтӗ ывӑлӗ те ман патра вӗренет институтра. Пӗр-пӗрне пӗр-пӗрин патне хӑнана ҫӳретпӗр. Эп ӑна мӗн каласшӑн? Чӑнах та Чӑваш Республикинче чӑххи-чӗппи те, кӑвакалӗ те пӗлет Иван Иванча. Ҫынсем кӑна мар, ҫапла вӗт эсир монта. Эп вот ун пек ҫын ҫуккӑ вӑл. Вӑл, вӑл пӗрре пулать, ҫӗр ҫулта пӗрре ҫуралать. Вӑл Иван Иванович Христофоров. Ҫӗр ҫул пурӑнмалла пултӑр Иван Иванович. Ӑна каласа парса калани каламан-и, унӑн питӗ чаплӑ мӑшӑр пур. Юлия Ивановна, сире сцена ҫине чӗнме юрать-и? Кӑларни ӑна? Юля! Акӑ вӑл, чипертен те чипер чӑваш хӗрӗ, Патӑрьел хӗрӗ. Ҫак Эпӗ Юлия Ивановна мар, Юлия Михайловна. Эп мӗн каласшӑн, ҫак мӑшӑр Эп кун пек хӗрарӑм та курман. Вот Юлия Михайловна пек хӗрарӑм курман эп ҫӗр ҫинче. Вӑл ҫав тери ырӑ кӑмӑллӑ. Вӑл тем тума хатӗр мӑшӑрӗшӗн. Чӗлӗнсе каймалла ҫемье вӑл. Эсир пӗлместӗр пулсассӑн эп сире ӑна калатӑп. Чӗлӗнсе каймалла ҫемье. Ҫавӑнпа вӗсем ҫамрӑк, ӗмӗрӗпех ҫамрӑк пулаҫҫӗ. Ӑшӑсенче. Иван Иванович, ҫӗр ҫул пурӑнмалла пултар. Хӑвӑн мӑшӑрупа юратса, савӑнса. Тавтапуҫ. Спасибо. Иван Иванович, хӑвӑр хыҫран эсир пысӑк-пысӑк йӗр хӑваратӑр. Асамлӑ йӗр. Сирӗн ывӑл та, Ваня, хӑйӗн хыҫҫӑн асӑмра юлмалли йӗр хӑварать. Кӗтсе илер Ваня Христофоров. Опять. Для всех друзей. Как давно я здесь не был, упаду на траву, Гляну в ясное небо и пойму, что живу. Небо в колокол грянет и польет проливной. Я бегу в свое детство, летний дождик за мной. Мы живем на отцовской земле, Внуки сварога, славные дети, И летит на крылатом коне Русь далекие тысячелетия, И летит на крылатом коне Русь далекие тысячелетия. Это поле пахали селянина сыны, Землю с потом мешали от войны до войны. Воин было немало, выпадало сына, Землю с кровью мешали, чтобы вольно жить нам. Мы живем на отцовской земле, Внуки сварога, славные дети, И летит на крылатом коне Русь далекие тысячелетия. Мы живем на отцовской земле, Наши дети славянские дети, И летит на крылатом коне Русь далекие тысячелетия. И летит на крылатом коне Русь далекие тысячелетия. Как давно я здесь не был, упаду на траву, Гляну ясное небо и пойму, что живу. Небо в колокол грянет, мы живем на отцовской земле. Внуки сварога, славные дети, И летит на крылатом коне Русь далекие тысячелетия. Мы живем на отцовской земле. Наши дети, славянские дети, И летит на крылатом коне. Русь далекие тысячелетия, И летит на крылатом коне. Русь далекие тысячелетия. Иван Христофоров. Тавтапуҫ. Тӑвӑлӑн алӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Янра юрӑ ушкӑн солистки Марта Зайцева. Хӗвел ӑшшӑн пӑхнӑ чух курӑк ешерет, Савнӑ тусӑм ҫумра чух ман юрлас килет. Ах, тусӑм тӑрсана ман курас килет, Эс калас сӑмахсене ман чӗре кӗтет. Юратупа ӑшӑтан салху кӑмӑла, Юрату чӗрере чух лайӑх курӑнать. Ырӑ-ырӑ сӑмахсем ҫавӑраҫ пуҫа, Тӗрлӗ-тӗрлӗ шухӑшсем илчӗҫ канӑҫа. Ах, тусӑм тӑрсана ман курас килет, Эс калас сӑмахсене ман чӗре кӗтет. Юратупа ӑшӑтан салху кӑмӑла, Юрату чӗрере чух лайӑх курӑнать. Сан куҫусем ялан пӑхчӑр ман ҫине, Чӗкеҫ юрӑ пуҫласан савӑнтӑр чӗре. Ах, чӗкеҫӗм, чӗкеҫ, ҫырулӑх анчах, Манӑн ӗмӗтсемпе ҫеҫ санпа юнашар. Савнӑ тусӑмпа пӗрле яланах пулар, Пӗр-пӗрне килӗштерсе ӗмӗр пурӑнар. Хӗвел ӑшшӑн пӑхнӑ чух курӑк ешерет, Савнӑ тусӑм ҫумра чух ман юрлас килет. Ах, тусӑм тӑрсана ман курас килет, Эс калас сӑмахсене ман чӗре кӗтет. Юратупа ӑшӑтан салху кӑмӑла, Юрату чӗрере чух лайӑх курӑнать. Ах, чӗкеҫӗм, чӗкеҫ, юрлӑх анчах, Манӑн ӗмӗтсемпе ҫеҫ санпа юнашар. Савнӑ тусӑмпа пӗрле яланах пулар, Пӗр-пӗрне килӗштерсе ӗмӗр пурӑнар, Пӗр-пӗрне килӗштерсе ӗмӗр пурӑнар. Марта Зайцева. Тавтапуҫ, тавах пурне те. Ман та пӗр виҫӗ сӑмах та пулса каласа хӑварасах килет паянхи кун. Хисеплӗ Иван Иванч, пирӗн хисеплӗ ҫыннӑмӑр чӑннипех те сире паянхи питӗ пысӑк, питӗ илемлӗ уяв ячӗпе чун-чӗререн чӑннипех те саламлатӑп. Сирӗн Пултарулӑх ҫулӗ ҫинче сирӗн ҫавӑн пекех ҫирӗп утса пымалла пултӑр. Сывлӑх сунатӑп сире тата сирӗн юратнӑ ҫывӑх ҫыннӑрсене. Телейлӗ пулӑр. Хисеплетпӗр сире, юрататпӑр. Чунтан чӗререн. Эсир ан ҫиленӗр, ан кӳренӗр. Вячеслав Христофоров задерживается, может быть, успеет, ӗлкӗрет, может быть. Унӑн хӑйӗн концерчӗ. Ҫавӑнпалан та эсир ан шутлӑр, амӑшӗн килмен-ха ку тесе. Атмарти килчӗ. Иван Иванович, эсир тытсассӑн купӑс кӑна мар, гитара кӑна мар, шӑпӑр та юрласа ярать пуль. Эсир юрлама пӗлмен юрӑ ҫук пуль. Тата эпир паянхи каҫа, уяв каҫне ҫуркуннерен пуҫларӑмӑр пулсассӑн, аса илесшӗн, сирӗн аттепе анне ҫуркунне сире кун-ҫул парнеленӗ. Сире кӑна мар, сирӗн ҫемьере пурпӗрле ҫичӗ ача. Ахальтен мар ӗнтӗ эсир пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ юрӑра ҫиччӗн ҫуралса ҫиччӗн пӗрле ӳсрӗмӗр тесе юрлатӑр. Эппин, пурте пӗрле, халӑхпа пӗрле ҫав юрра шӑрантарар-и? Ҫак юрра юрламасӑр эпӗ нихӑҫан та концертран кӑларса пӑрахмастӑп. Манӑн юратнӑ юрӑ вӑл, как визитная карточка, ӑна яланах эпӗ хампа пӗрле илсе ҫӳретӗп. Пирӗн те килте ҫичӗ ача пулнӑ. Ҫиччӗш те пурте тухса карӗҫ. Пӗри те аттепе анне ҫумӗнче пурӑнасшӑн пулмарӗҫ. Пӗри Одессӑра пурӑнать, тепри Казахстанра, тепри Мускавра, виҫҫӗшӗн те леш тӗнчене карӗҫ. Аттепе аннен ҫуралнӑ кунӗсене яла чыслама таврӑнсассӑн ҫӗрӗпе ҫакӑн пек сӗ хушшине ларса ӗҫеттӗмӗрччӗ, ҫиеттӗмӗрччӗ, юрлаттӑмӑрччӗ, ташлаттӑмӑрччӗ. Вара ик-виҫ кунтан пурте тухса каятчӗҫ. Анне вара пире ӑсатса янӑ чухне яланах ҫакӑн пек сӑмахсем пилен. Эх, ачамсем, ачамсем, мӗншӗн сире ҫуратса ӳстертӗм-ши? Пӗри те юлас темен вӗт-ха, пурте хуланалла туртӑнтӑр. Хӗллехи вӑхӑтра картишне юр хӳсе лартсассӑн кӳрше каҫса кӳршӗ ачисенчен пулӑшу ыйтнӑ пулнӑ вӗсем. Чӑнах та, ҫичӗ ача ҫурат та пӗринчен те усси пулмарӗ. Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Пӗр чӑвар куккук шӑппӑн авӑнса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Пӗр чӑвар куккук шӑппӑн авӑтса Пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Ан хуҫӑр-ха хурӑн туратне, Куккук ӑҫта ларса вӗтӗ? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа йӑванӗ? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, Эпир кайсан кампа йӑванӗ? Виҫҫӗлле явнӑ чӗн йӗвенне. Мӗншӗн сӳтӗлмелле тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ Пуҫтарӑнсан анне килӗнче Ан йӗр-ха, анне, шалка куҫҫульне. Хурлӑхлӑн ӑсатрӗ вӑл пире. Ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне. Хурлӑхлӑн ӑсатрӗ вӑл пире. Иван Иванович. Ҫакӑнпа пирӗн концерт вӗҫленмест-ха, пит ир ҫаврӑнатӑр. Кун пек алӑ ҫупсассӑн эпир паян ҫӗнӗ юрлатпӑр-ха. Иван Иванович, Юхма Мишши хӑйӗн сӑввинче ҫын кун-ҫулне, ҫын ӗмӗрне юханшывпа танлаштарнӑ. Эппин, эпир сире калатпӑр, сирӗн кун-ҫулӑр вӑрӑм пултӑр, Атӑлран та вӑрӑмрах пултӑр, ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр. Концертне кӗҫ-кӗҫ вӗҫлемелле ӗнтӗ, анчах та тӑвансемпе уйрӑлнӑ чухне мӗнле-ха тӑванлӑх юррине юрламасӑр каяр, мӗнле-ха тӑванлӑх юррипе киленсе саланар мар, эппин кӗтсе илӗр. Оптималист ансамбль Иван Иванович Христофоров «Тӑванлӑх юрри».